Республикӑри нумай ялта тӗрлӗ программӑпа усӑ курса асфальт ҫул сараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр ҫӗрте кун пирки ӗмӗтленеҫҫӗ кӑна. Вӑрнар районӗнче, сӑмахран, шӑпах ҫакнашкал лару-тӑру. Хапӑс ял ҫыннисен савӑнӑҫӗ тата Ҫӗньял Явӑшра пурӑнакансен нуши пирки Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Вӑрнар районӗнчи ҫулсене ҫӗнетмешкӗн республика кӑҫал 16 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тепӗр 3 миллион тенкӗ район хыснинчен пӑхса хӑварнӑ. Укҫан ытларах пайне Хапӑс ялӗнчи ҫулсене тума усӑ курнӑ. Кунта кӑҫал тӗп тата ҫырма урамӗсене йӗркене кӗртнӗ. Ҫӗр чавса тикӗсленӗ вырӑна хӑйӑр, унтан вак чул тӑкса якатнӑ. Ҫул сарлакӑшӗ тӑватӑ метр, машинпа ҫӳреме меллӗ. Урам вӗҫӗсенче вара транспорт ҫаврӑнмалли ятарлӑ вырӑнсем туса хӑварнӑ. Малтан чӗркуҫҫи таранах утмалла ҫын пек пылчӑк пулнӑ. Ҫуркунне пушшех кӗрсе тухайман машинпала. Ҫын пек халь, халь аван, лайӑх. Хапӑсри ҫулсене икӗ тапхӑрпа ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул ҫак урамсене сӑмалапа хутӑштарнӑ чул сарса асфальт евӗр хытарӗҫ. Ик айккипе тротуар тумалла. Асӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пӗтӗмпе 11 миллион тенкӗ усӑ курӗҫ. Ҫак урамсенче пирӗн куратӑр ҫӗнӗрех пӳртсем, халӑх нумай. Вара ҫавӑнпа ҫул юсама шутларӑмӑр. Питӗ хӑвӑрт машинсем ҫӳреҫ, савӑнаҫ ҫынсем. Халь ҫавӑн пекех савӑннипе малалла пурӑнмаллах ку ялта тесе пурте савӑнаҫ. Атсам ҫуратас пӗтте, пурӑнас пӗтте, тӗпленсе ҫакӑнтах тесе. Вӑрнара Кульцав ялӗпе ҫыхӑнтаракан асфальта та нумай пулмасть ҫӗнетнӗ. Кунти пӗр ҫухрӑм ҫул пӗтӗмпех юхӑннӑ пулнӑ. Ӑна юсама ултӑ миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Питӗ лайӑх организаци пулчӗ. Ӗҫне вӑхӑтра туса пӗтерчӗ. Асфальчӗ 5 сантиметртан хулӑмрах, айккине чул хунӑ. Паянхи кун илсессӗн тикӗс ҫул выртать. Районта юсамалли ҫулсем тата нумай-ха. Ҫӗньял Явӑш ялне, сӑмахран, машинпа та ҫитме йывӑр. Аслӑ ҫултан пӑрӑнсанах шӑтӑк-путӑк асфальт пуҫланать. Вӑл яла халӗ ҫитсех килес килет. Малалла темиҫе ҫухрӑм юхӑннӑ ҫул. Кайрӑмӑр. Малалла уйсем урлӑ Мӑн Явӑш, Уйкас Явӑш пӗтӗмпех йӗркерен тухнӑ ҫул. Вӗсене хӑҫан юсасси хальлӗхе паллӑ та мар. Акӑ Ҫӗньял Явӑш. Кунта вара машинпа ҫӳремелли ҫул пачах та ҫук. Кунта пурӑнакансен нуши пирки эпир ҫулталӑк каялла каласа кӑтартнӑччӗ. Пӗлтӗр ялти икӗ урама асфальт сармалла пулнӑ. Анчах та строительсем ҫул пулмалли вырӑна ҫӑрса тӑмлӑ хӑйӑр тӑкса хӑварнӑ та ялтан тухса тасалнӑ. Ӗҫ кӑҫал та вырӑнтан хускалман. Шалаҫ пӗтрӗн те халӑхсен те уже пулмасть ӗнтӗ вӑл. Пулас пулсан тахҫанах пулмалла. Ӗҫлесе пӑхӑрччӗ, пӑрахса карчӗ Халь шӑнтӑ ҫаптӑрса каймӗ-ха, ҫуркунне мӗн пулать. Ни машин кӗреймасть унта, ним те кӗреймасть унта вообще. Хӑйсен аштарас пӗчӗ, пӑрахса кайакансене килсе курччӑрсан пӗрре. Ялти ҫулсене хӑҫан юсама пуҫлассине пӗлес тесе район администрацине ҫитрӗмӗр. Ҫӗньял Явӑшсен ҫитес ҫул та пылчӑк ҫӑрмалла пулать терӗҫ. Малтанхи ҫул проектне улшӑнусем кӗртсе ҫӗнӗрен тумалла иккен. 2019 ҫулта ҫур миллион палӑртнӑ. Проекта, проектне корректировка тума 2020 ҫулта плана кӗртнӗ, ҫулне тума. Халь тепӗр ик ҫул кӗтмелле пулать. Ну, проект тӗрӗс мар, ҫавӑнпа та пока паянхи кун унта ӗҫне ӗҫсе тума май ҫук. Ҫӗньял Явӑшри лару-тӑрӑва эпир асӑрхасах тӑрӑпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Семен Антонов.